Chyeju hte hpring tsup ai manap, yawng e pyaw hkam kaja nga u ga, Yehowa Karai Kasang kaw na shimlum ai awng jang ai hkrat hkrang ai chyeju, mungga madat hkam la na ni yawng a ntsa tut nung e anga nga u ga, mungga npawt chyum ga hpe shawng hti nna, 118 lang na shakawn kungdawn daw kaji 6, Yehowa ngai hte rau rai nga ai, ngai hpa mung n hkrit nga nngai, masha wa ngai hpe hpa di lu na a ta? Mungga ga baw anhte a shingbyi lunghkrung kamhpa ging ai Madu. Moi ngai naw kaji nga aten na mabyin langai mi hpe myit dum ai. Dai gaw, hpa rai ta nga yang, lagaw leng jawn sharin ai aten na mabyin re. Nnan jawn sharin hpang wa aten gaw, lagaw leng hpe grai n dang ai, naw kaji ai re nga jang gaw, gaw leng hpe hta jum nna, sharin hpang dat ai hte bai li bai la, n di n da rai nna, galau wa wa re hku rai nga ai. Rai timung, jinghku daw ai kahpu langai mi gaw ngai hpe gaw leng a hpang kaw na hkan jum ya ai hku rai nga. Galau wa jang jum ya tek ya re lang, galaw nna ngai hpe sharin ya ai. Masum mali ya jang sharin ngut yang gaw, loi mi kungkyang wa sai, chye wa sai hku rai nga ai. Shaloi dai kahpu wa gaw ngai hpe loi tsaw ai kawng de woi lung wa nna, dai kawng ntsa kaw du jang, gaw leng ntsa kaw jawn shangun nna, dai kawng ntsa na gaw leng hte hpawn ai na jawn nna, jawn yu wa shangun sai hku rai nga. Nnan yu wa shaloi gaw masin hta kyawm nga nna, loi hkrit ai hte maren marawn dat sai gaw, shaloi nye hpang e hkan nang ai kahpu gaw, "Hkum hkrit, Maki, hkum marawn, ngai hpang kaw na jum da nga ai, gwi gwi she jawn yu wa u," nga nna tsun dat ai nsen hpe na jang, she loi mi bai myit pyaw mat ai hku rai nga. Dai zawn re hpe lang hte lang, lang hte lang shaman mat wa jang, hpang jahtum gaw hpu n lawm timung, ngai hkrai sha kawng ntsa kaw na jawn yu wa lu sai hku re. Dai gaw nye a ma prat na myit dum lu ai lam langai rai nga. Dai zawn e kawng kaw na jawn yu hkrat wa ai shaloi na, hkrit ai myit ni gaw, n myit mada ai akajawng sha byin chye ai mabyin ni rai nga ai. Dai kawng ntsa kaw na yu dat yang, grai tsaw nna, hkrit na zawn gaw re. Atsawm n rai yang, lagaw ni mung mai daw mat wa lu ai, lata ni mung mai daw mat wa lu ai. Rai timung, hti lai mat wa sai Karai Kasang a matsun mungga hta, Yehowa ngai hte rau rai nga yang, ngai hpa mung n hkrit ai da. Grai rai nna myit daw na zawn re aten ni hta, myit pu myit ba, hkyi si ba si na zawn re aten ni hta, kaga masha ni, kahpu kanau ni a karum la ai lam ni n hkrum ai rai timung, Chyum laika hta daw kaji 8 kaw na 9 hta ning nga tsun ai, Yehowa hta shingbyi nga ai gaw, masha wa hpe shamyet nga ai hta grau kaja nga ai, Yehowa hta shingbyi nga ai gaw, du ni hpe shamyet nga ai hta grau kaja nga ai. Anhte yak hkak wa jang, myit ru wa jang, masha hpe karum lu ai, gumhpraw lu ai, jinghku jingyu ni hpe mahtang she nambat langai dum chye. Kadai ni wa arawng aya lu ai kun, kadai ni wa ja gumhpraw, kadai ni wa karum lu na kun, ngu ai hpe shawng myit dum chye nga ga ai. Rai timung, hti mat wa Chyum laika hta e, masha wa hpe hkum shamyet shanat da, Yehowa hta shingbyi ai wa gaw, masha wa hpe shamyet shanat ai hta grau kaja nga ai da, Yehowa hta shingbyi nga ai gaw, du ni hta shamyet shanat ai hta grau kaja nga ai, nga na tsun da nga ai hpe mu mada lu ai, tsun matsun da nga ai re. Yehowa gaw anau ni hpe karum ai wa rai nga ai majaw, prat a laru, hka leng, hkrit hpa kajawng kaja re lam ni hkrum katup wa timung, dai zawn re kata kaw nna, Karai Kasang hpe kamsham, kamhpa, shamyet shanat lu ai, ngu ai lachyum rai nga ai re. Bai daw kaji 14 hta mung, hkrat sum ai lam ni, myit n ma kap mat ai lam ni, myit daw na zawn re lam ni, gade hkrum katup nga timung, Yehowa gaw nye a n-gun hte mahkawn mangoi lam rai nga ai da. Anhte hpe lam shagu kaw na hkye hkrang la ai wa mung, Yehowa Karai Kasang rai nga ai, nga na tsun da ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai hpawt anau ni ndai hku kyu hpyi ga. Madu Yesu e, anau ni a prat hta nang Madu rau rai nga ya ai majaw, chyeju dum ai law. Matut na mung anau ni a makau kaw nang Madu galoi mung rau rai nga ai re ngu hpe chye na na matu, karum ya rit law, ngu nna hpyi ga. Anau ni kaning rai yak hkak ai ahkying aten hta rai timung, anau ni hpe karum na, anau ni a shingbyi lunghkrung wa hpang langji, kamhpa shara, kamhpa ging ai Madu Yehowa anau ni hte rau, tutnawng e galoi mung rau nga nga ai ngu hpe myit dum let, Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, sak hkrung hkawm sa nga ga. Yawng hpe Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang Yehowa kaw na ngwi pyaw ai chyeju tutnawng e a nga nga u ga. Yesu a tsawm myit ngai chye na sai, Hkritung kaw na ya dai ni ya ten du hkra, na a shinglum ai ahpyen hta sha ngai sak hkrung lu ai na a chyeju. Yubak lam hta ngai